bereng gohim, berko bohiku. Ate, urang pola buat turu hami songoni, majo keadaan. Nahudo tuh odo. Najolo suku ko mungkin dituduh hobi parumaimu niku ya songon na maila ho pasti. Au penungo rela ho ni jadi parumaimu. Atau ngalan ngo percaya ho ni nagabi parumaimu itu hasian. Kudo do tuh ho. Hubere kalahi padua ikos ya jara-jara do tibudu dok ni. Atong mulai yon ikom malo mo ito mga jara-jarion parumaimon. Songoni nang helakon. Aso nang tartutu kong marsugot ikom malodo ho mambimbingon. Ay Rabbana po sa dobion na sa tugwalata. Jolmana po sa dobion na sumbuto agyaha. Niyon di jay tiyo pamidisyon. Dido mon ulos pasamo tito. Las didok museda on ulos pargomgom. Jadi asa dohono masongon hatani upasana. Dolo di Purbatua jonoko siborotan. Say saur mahomatua. Las jono nang akapasamotan. Matutu. Asa hautan bisuma. Na tubu donokon ni pinasa. Say tubu madiho aka anak na bisu. Nangakaboru na ulibasa. Asa ador halubang ma. Ador halubang ma. Tugu-tugu ni lobu. Ador hatiti. Tugu-tugu ni horbo. Nang may botok ku sa rumatua. Payihutihu pahopu. Sahat tu namar nono. Nang sahat tu namar nini. Meda? Sahat solo dibutin di 3 ras. Oh. Toho di rondang ni bulan. Hola ku pasahat tamin na nulis pasamo tulus pargomgomon. Sahat mahugabi jala say horas tupakan ituan. So ngani mate musik. Ay mano partusi. Pasado, ulos na ulis, siga charabuo. Pasado kumatuo la sila sabo. Pasado kumatuo ito pinarino. Amido at tutuhan, marijeide, ulos pasado. Ang diyan maribasipan, jara horas, jara pekmik sa ormatua hitabe. Anak minum nga Basia juang itaria kana hurang Bature itaria kana hurang dengan Apa sidik na persalisian Taura homa holong na siya Tuhan Tarahut na holong na masila holongan Rapat tutur kita turorok tuturuman Boras pir. Dan kamu jo boras pir tuh son. Horas. Horas sama. Horas.